El anzuelo se hundió en el agua con un chapoteo sordo, como si el río Guadalaviar supiera que esa tarde de verano en Teruel iba a devorarme el alma. Francisco, mi amigo de toda la vida, el hétero empedernido que siempre había sido mi ancla en este mundo de secretos, me miró de reojo y soltó: David, ¿y si te digo que no soy quien crees que soy? Mi corazón latió como un tambor flamenco en una noche de feria, y supe que el hilo de nuestra amistad, tenso como la caña en mis manos, estaba a punto de romperse para siempre. Habíamos llegado a Teruel esa mañana, huyendo del bullicio de Zaragoza, donde las paredes de mi pequeño piso parecían cerrarse sobre mí cada vez que pensaba en él. Francisco, con su risa ronca y su piel curtida por el sol aragonés, era el tipo de hombre que hacía que las mujeres de la plaza del Tórico se giraran dos veces. Alto, con hombros anchos de tanto cargar sacos en la finca familiar, y unos ojos castaños que parecían guardar los secretos de las sierras de Jabalambre. Yo, en cambio, era el flaco del grupo, el que leía poesía de Lorca en voz baja y soñaba con besos que nunca se atrevía a robar. Éramos inseparables desde la infancia, él, el capitán del equipo de fútbol del instituto, yo, el que curaba sus heridas con vendas y mentiras piadosas sobre mis propias cicatrices. ¿Por qué Teruel, Fran? ¿Por qué no la costa? Como siempre, le había preguntado en el coche, mientras devorábamos chorizos y pan con tomate de una bolsa grasienta. Él se encogió de hombros, con esa media sonrisa que me desarmaba. Porque aquí es donde todo empezó, David. Donde éramos niños y no había complicaciones. ¿Y por qué? Joder, necesito aire. Su voz se quebró un poco, y yo fingí no notarlo, concentrándome en la carretera que serpenteaba entre viñedos resecos. Teruel, la ciudad de los amantes eternos, de esas momias que se besan en el mausoleo como si el tiempo no hubiera pasado. Ironía cruel, pensé, porque mi amor por él era un mausoleo vivo, seco, eterno y enterrado bajo capas de polvo. Llegamos al río al mediodía, con el sol castigando como un inquisidor. Extendimos la manta raída bajo un olivo centenario, cuyas ramas retorcidas parecían dedos acusadores. Sacamos las cañas, las latas de cerveza Mao frías y un termo de café solo, negro como mis pensamientos. Pescar era nuestra excusa para el silencio, para estar solos sin que nadie preguntara por qué dos tíos de 30 años pasaban fines de semana así, sin mujeres ni fiestas. Mira, el Guadalaviar está bajo hoy, murmuró Francisco, lanzando su línea con un movimiento fluido que me recordaba sus goles en el campo. Yo asentí, pero mi mente vagaba. ¿Cuántas veces había imaginado que ese río se llevaba mis confesiones, que el agua las arrastraba hasta el mar Mediterráneo, lejos de sus oídos? Hablamos de tonterías al principio, del último partido del Real Zaragoza, de cómo mi hermana se había casado con ese idiota de Valencia, de la finca de sus padres en Albarracín, donde las ovejas pastaban como nubes errantes. Pero el sol bajaba, tiñendo el agua de oro, y el silencio se espesó como el vino de la región. Francisco encendió un cigarro, exhalando humo que se enredaba en el aire caliente. David, ¿tú crees en el destino? En que las cosas pasan por algo, como en esas leyendas de Teruel. Su voz era baja, casi un susurro, y yo sentí un escalofrío pese al calor. Claro, Fran. Como Isabel y Juan Diego, los amantes que murieron por amor. Pero eso es cuento viejo. El río, pero fue una risa hueca, y apagó el cigarro contra una piedra. Quizá no tan viejo. Quizá yo también tenga un cuento que contar. El pez picó entonces, un tirón violento que me sacó de mi estupor. Forcejeé con la caña, el sedal zumbando como un lamento gitano. Francisco se levantó de un salto, gritando: «Tira, coño. No lo sueltes». Entre los dos lo sacamos, una trucha plateada que se retorcía en la hierba, sus ojos vidriosos suplicando piedad. La devolvimos al agua, como siempre hacíamos, porque pescar no era matar, era... ¿Qué? ¿Un ritual? ¿Una metáfora de soltar lo que no podemos tener? Él se agachó a mi lado, nuestras manos rozándose en el lodo fresco, y por un segundo, el mundo se detuvo. Su piel era cálida, áspera, y olía a tierra y a hombre. Gracias por venir, David. Eres el único que me entiende. Sus palabras me golpearon como una ola, y tuve que morderme el labio para no decir: te quiero, Fran. No como amigo. La tarde se deslizó hacia el crepúsculo, y el río murmuraba secretos que solo las libélulas parecían oír. Abrí otra cerveza, el gas burbujeando como mis emociones contenidas.
Francisco se recostó en la manta, con los brazos bajo la nuca, mirando el cielo que se teñía de púrpura. Mi padre me mataría si supiera, soltó de repente, como si las palabras se le hubieran escapado. ¿Qué cosa, Fran? ¿Qué fumamos demasiado? Él negó con la cabeza, y su rostro se endureció, como las rocas de las hoces del túrbulas. No. ¿Qué? Que a veces miro a los tíos en el vestuario y no siento asco. Que tú, David, eres más que un hermano para mí. El mundo se derrumbó en ese instante. Mi caña cayó al agua con un esplas olvidado, y me quedé mirándolo, el corazón martilleando contra mis costillas. ¿Era un chiste? ¿Una broma cruel de esas que hacíamos de niños? Pero sus ojos, esos ojos castaños como la tierra de Teruel, brillaban con una vulnerabilidad que nunca le había visto. Lágrimas no, pero algo peor, miedo. Puro, crudo miedo. Fran, ¿qué coño dices? Mi voz salió ronca, traicionera. Él se incorporó, pasándose las manos por el pelo revuelto. Lo digo en serio. Desde que éramos críos, te he visto diferente. ¿Y ahora? Joder, ahora no sé qué soy. Hétero, bi, ¿qué? Mi familia, la iglesia, todo este puto pueblo conservador me ahoga. Me levanté, tambaleante, y caminé hacia la orilla, las piedras crujiendo bajo mis botas. El Guadalaviar lamía mis tobillos, frío como la verdad que acababa de oír. Francisco, mi Francisco, el que besaba a chicas en las fiestas de la Virgen de la Fuensanta, el que juraba que el amor era para las mujeres. ¿Y ahora esto? Una confesión a medias, un secreto que me regalaba como una granada sin seguro. Me giré, y allí estaba él, de pie, con los puños cerrados. David, di algo. No me dejes así. Quise gritar, abrazarlo, besarlo hasta que el río nos tragara. Pero el miedo, ese viejo compañero, me paralizó. Eres mi amigo, Fran. Nada más. No me metas en tus líos. Sus palabras me persiguieron esa noche, mientras acampábamos bajo las estrellas. Teruel se extendía oscura a nuestro alrededor, con sus torres mudéjares como centinelas silenciosos. Dormí poco, revuelto en mi saco, oyendo su respiración agitada a metros de distancia. Al amanecer, el sol nos encontró con resaca emocional, él, callado, preparando café, yo, fingiendo leer un libro de Machado que había traído para disimular. Hablemos de esto, insistió él, pasándome la taza humeante. Negué con la cabeza. No hay nada que hablar. Fue el alcohol, el río. Olvídalo. Pero en mi interior, una tormenta se desataba, ¿y si era verdad? ¿Y si el destino de Teruel nos había unido no como amigos, sino como amantes malditos? Los días siguientes fueron un baile torpe. Pescamos en silencio, comimos migas con chorizo en tabernas polvorientas, paseamos por la plaza del Tórico donde las palomas picoteaban migajas de pan. Francisco intentaba bromear, pero sus ojos me buscaban, suplicantes. Yo huía, enterrando el deseo bajo capas de negación. Una noche, en una peña flamenca improvisada en un bar de la calle, el cante hondo nos envolvió como un sudario. Un gitano cantaba por un amor perdido, la guitarra llorando notas que me partían el alma. Francisco me tomó la mano bajo la mesa, un roce fugaz que quemó como brasa. No finjas, David. Sé que sientes lo mismo. Retiré la mano como si ardiera. Estás loco. Soy gay, sí, pero tú. Tú eres hetero. Esto es un error. El conflicto estalló al tercer día, cuando un viejo conocido de la infancia, Miguel, nos vio en el mercado comprando vino. Vaya, los inseparables. ¿Sois novios o qué?, bromeó él, con esa crudeza aragonesa que no distingue entre chanza y puñal. Francisco palideció, y yo sentí la bilis subir a la garganta. Cállate la boca, Miguel. No seas gilipollas. Pero el daño estaba hecho, en Teruel, los rumores vuelan como el viento del maestrazgo. Esa tarde, de vuelta al río, Francisco explotó. ¿Por qué coño lo niegas todo? ¿Te avergüenzas de mí? ¿De nosotros? Me lancé contra él, no con puños, sino con palabras, porque tu familia te lincharía. Tu padre, con su cruz al cuello, te desheredaría. ¿Y yo qué? ¿El maricón de la ciudad que te corrompió?
Lloramos entonces, los dos, como niños perdidos en la sierra. Él se derrumbó contra mi hombro, sollozando por los secretos que cargaba, un beso robado en la mili. Un affair con un compañero que lo dejó marcado como un hierro al rojo. Yo confesé mis noches de insomnio, mis fantasías donde Teruel era nuestro Edén prohibido. Pero el abrazo duró poco, el miedo nos separó de nuevo. Vámonos a casa, dije esa noche, enrollando la manta con manos temblorosas. Él asintió, roto. En el coche de regreso, el silencio fue un abismo. Zaragoza nos esperaba, con sus luces indiferentes, pero algo en mí se había quebrado irremediablemente. De vuelta en la ciudad, el peso de Teruel se pegó a nosotros como el barro del Guadalaviar a las botas. Mi piso en el casco viejo olía a humedad y a café requemado, un refugio precario donde las paredes amarillentas guardaban ecos de mis soledades. Francisco no vino a despedirse en la estación, solo un mensaje seco: hablamos pronto, hermano. Hermano. La palabra me escocía como sal en una herida abierta. Me tiré en la cama, mirando el techo agrietado, y dejé que las lágrimas vinieran, silenciosas y amargas, como el vino de la tierra. Los días se convirtieron en semanas de evasión. Él, sumergido en la finca familiar, mandaba fotos de ovejas y atardeceres en Albarracín, con captions neutros: trabajo duro. Yo respondía con memes y noticias del Zaragoza CF, fingiendo normalidad. Pero por las noches, el deseo me devoraba. Soñaba con su boca, con sus manos callosas trazando mapas en mi piel, y despertaba con el corazón acelerado, maldiciendo a los amantes de Teruel por su maldición eterna. ¿Por qué nosotros no podíamos ser como ellos? Muertos, sí, pero unidos en la leyenda. Vivo, éramos prisioneros de la hipocresía española, familia, iglesia, machismo enquistado como una espina en el alma. Una llamada lo cambió todo. Era mi hermana, Carmen, con su voz chillona de siempre: David, ¿qué pasa con Francisco? Mamá dice que lo visteis en Teruel y que estabais raros. ¿Está liado con alguna? ¿O es que tú? Su insinuación colgaba en el aire, venenosa. Cállate, Carmen. Somos amigos, nada más. Colgué, furioso, pero el pánico se instaló. En Zaragoza, los chismes viajan por WhatsApp más rápido que el ave. Si mi familia, con su devoción católica y sus cenas de domingos llenas de reproches velados, olía algo. Dios mío, el escándalo sería peor que una corrida de muerte. Intenté distraerme, salí con amigos de la comunidad gay, esos bares del tubo donde la música tecno ahoga los remordimientos. Besé a un chico moreno que olía a colonia barata, pero su tacto era ajeno, frío. Estás distraído, guapo, me dijo él, y yo mentí: cosas del curro. El trabajo, mi puesto de profesor de literatura en un instituto, corrigiendo redacciones sobre Quevedo y sus amores imposibles. Ironía cruel, corregir versos de pasión prohibida mientras la mía se pudría en secreto. Francisco me escribía de vez en cuando: echo de menos pescar. Yo respondía: yo también. Pero no era el río lo que echaba de menos, era él, entero, vulnerable, el Frank que había entrevisto en la orilla. El conflicto estalló un viernes de lluvia torrencial, cuando él apareció en mi puerta, empapado como un perro abandonado. Necesito hablar, David. No aguanto más. Lo dejé pasar, el corazón en la garganta. Se sentó en el sofá deshilachado, goteando sobre el suelo de baldosa hidráulica, y sacó una botella de Rioja de su mochila. Bebe conmigo. Por los viejos tiempos. Brindamos, el vino tinto como sangre contenida, y las palabras fluyeron como el Ebro en crecida. Mi padre lo sabe, confesó él, con la voz quebrada. ¿Qué? No todo, pero algo. Encontró unas fotos en mi móvil, de nosotros en Teruel. Riendo, abrazados. Me miró como si fuera un monstruo. Hijo, ¿ese maricón te ha contagiado? El mundo se tiñó de rojo. Imaginé al viejo Francisco, con su bigote canoso y su rosario al cuello, blandiendo la Biblia como un garrote. ¡Maldito! Él negó con la cabeza, lágrimas mezclándose con la lluvia en su rostro. No es solo eso. Hay más. En la mili, en Melilla, tuve un rollo con un sargento. Breve, pero intenso. Me juré que era un error, que era el calor, el aburrimiento. Pero tú. Tú lo has despertado todo.
Te quiero, David. No sé cómo, pero te quiero. Se levantó, tambaleante, y me besó. Fue torpe, desesperado, sus labios salados contra los míos, sus manos enredándose en mi pelo. Respondí, devorándolo, el deseo de meses explotando como pólvora. Pero el beso duró lo que un suspiro en una zarzuela, lo empujé, jadeante. ¿Y ahora qué, Fran? ¿Jugamos a ser amantes en las sombras? Hasta que tu padre te obligue a casarte con una prima para curarte. Él se derrumbó, sollozando. No lo sé. Solo sé que sin ti, estoy muerto por dentro. Lo abracé entonces, no como amigo, sino como amante, susurrando promesas que no podía cumplir. Esa noche, hicimos el amor en mi cama estrecha, cuerpos enredados como las raíces de un olivo, sudados y urgentes. Fue tierno y feroz, romántico como un bolero, pero marcado por el pecado, sus gemidos ahogados por el miedo a los vecinos, mis uñas clavándose en su espalda como anclas. Al amanecer, la realidad nos golpeó como un mazazo. Él se vistió en silencio, besándome la frente. Volveré. Lo juro. Pero yo sabía la verdad, en España, el amor gay es una danza sobre brasas, especialmente en familias como la suya, donde el honor pesa más que la sangre. Los días siguientes fueron un torbellino de mensajes cifrados, llamadas a medianoche donde planeábamos huidas imposibles a Barcelona o Madrid, ciudades donde el arco iris no asusta. Pero el secreto nos carcomía. Un malentendido lo envenenó todo. Carmen, mi traidora hermana, me confrontó en casa de mis padres. Se lo de Francisco. Miguel me lo contó. ¿Estás loco? ¿Es hetero? ¿Y si se entera papá? La discusión fue un huracán, platos volando, mi madre llorando ave marías, mi padre bramando sobre la vergüenza familiar. Eres una decepción, David. Un pecado andante. Huí bajo la lluvia, directo a la finca de Francisco. Él me recibió en la puerta del cortijo, con el rostro demacrado. Lo saben. Mi padre me ha echado. Dice que soy una aberración. Nos abrazamos en el patio empedrado, bajo la mirada indiferente de las estrellas aragonesas. Pero el idilio duró poco, su madre, doña Pilar, apareció como un espectro, con el crucifijo en la mano. ¡Fuera de aquí, demonio! ¡Has corrompido a mi hijo! El escándalo se extendió como un incendio en la sierra. Teruel, mi refugio, se convirtió en trampa. Amigos comunes nos miraban de reojo en las peñas, susurros como cuchillos, pobre Fran, engañado por ese. Él, desterrado temporalmente a casa de un tío en Valencia, me escribía cartas febriles. Te echo de menos como al aire. Yo, solo en Zaragoza, luchaba contra la depresión. Las noches en vela corrigiendo exámenes con lágrimas emborronando la tinta. Una decisión difícil se cernía, renunciar a él por la paz familiar, o pelear por un amor que olía a herejía. La traición vino de donde menos lo esperaba. Miguel, nuestro amigo, había filtrado fotos a la familia de Francisco, no por maldad pura, sino por envidia ciega, por ese machismo tóxico que ve en el amor queer una afrenta personal. Lo hice por su bien, se justificó él después, en una llamada que grabé por instinto. Para que vuelva al redil. Mi rabia fue un volcán, lo confronté en un bar del Tubo, puños cerrados, gritando verdades que dolían. Eres un cobarde, Miguel. Un inquisidor de pacotilla. Él rió, pero sus ojos traicionaban miedo. Esa noche, Francisco y yo hablamos por videollamada, planeando nuestro escape, nos vamos a Madrid. Empezamos de cero. Pero el destino, caprichoso como un torero, tenía otros planes. Una carta de su padre llegó a mi buzón: si no lo dejas, te denuncio por acoso. Él es mío para salvar. El ultimátum me partió en dos. Llamé a Francisco, voz temblorosa: no puedo, amor. Te quiero demasiado para destruirte. Él suplicó, lloró, pero colgué, el teléfono resbalando de mi mano como el anzuelo en el río. Esa noche, Teruel me visitó en sueños, los amantes momificados nos miraban, mudos testigos de mi cobardía. La ruptura fue un corte limpio, quirúrgico, pero sangrante por dentro. Bloqueé su número, borré las fotos de Teruel, quemé las cartas en un cenicero improvisado, viendo cómo las llamas devoraban promesas como el Guadalaviar se traga los peces.
Zaragoza se convirtió en una cárcel gris, las murallas del casco me asfixiaban. El tubo olía a humo rancio en vez de esperanza. Enseñaba clases mecánicas, recitando versos de Góngora sobre amores fugaces, mientras mis alumnos bostezaban, ajenos a mi tragedia personal. «Profesor, ¿está bien?» «Parece un fantasma», me dijo una chica un día. Sonreí, falso como una hostia consagrada, solo cansado, cariño. La familia me acosaba con misas y consejos no pedidos. Mi madre, con su rosario interminable, me arrastraba a la Basílica del Pilar. «Ruega por tu alma, hijo. Dios perdona, pero el pecado mancha». Mi padre, callado pero acusador, me dejaba platos fríos en la mesa, como ofrendas a un hijo pródigo que no volvía. Carmen, la traidora, fingía arrepentimiento, lo hice por amor fraternal. La abofeteé con palabras: «Tu amor es veneno, hermana. Aléjate». Ella huyó llorando, pero el daño perduraba, un nudo en mi garganta que no se deshacía. Francisco, meanwhile, desapareció en el limbo de Valencia. Rumores llegaban por conductos tortuosos: su tío lo había metido en un taller mecánico, para enderezarlo, decían. Intenté no pensar en él, pero era como ignorar el latido del corazón. Soñaba con la orilla del río, su confesión colgando en el aire como niebla matutina, su beso en mi piso como un fuego fatuo. Un día, en una librería del aseo, encontré un libro sobre los amantes de Teruel, la historia de Isabel, que niega un beso al moribundo Juan por decoro, solo para morir abrazándolo en la tumba. «Cobardes eternos», murmuré, y compré el libro, un talismán de mi propia estupidez. El alto trago llegó sin aviso, como un rayo en la sierra. Era un sábado de otoño, con hojas ocres cubriendo las plazas, cuando recibí una llamada de un número desconocido. «David, soy Pilar. La madre de Francisco». Su voz era un hilo tembloroso, no la furia del crucifijo. «Ven a Teruel». «¿Eh? Él está mal». El pánico me invadió como una riada. «¿Qué ha pasado?» Silencio. Luego, ha intentado quitarse la vida. En el río. Lo encontramos a tiempo. El mundo se oscureció, colgué y corrí al coche, la carretera a Teruel un borrón de lágrimas y niebla. Llegué al hospital de Alcañiz al anochecer, el olor a desinfectante y cloroformo pegándose a mi piel como culpa. Doña Pilar esperaba en el pasillo, envejecida 10 años, el rostro surcado de arrugas nuevas. «Gracias por venir», murmuró, y me abrazó, un gesto que olía a lavanda y arrepentimiento. «Es mi culpa. Mi rigidez. Mi miedo al que dirán». Francisco yacía en la cama, pálido como un lienzo de Goya, tubos serpenteando de sus brazos, el pulso monitor pitando como un requiem. Me senté a su lado, tomando su mano fría, y lloré en silencio, besando sus nudillos como reliquias. Despertó al alba, sus ojos castaños nublados por el dolor. «Debe». «¿Por qué?» «Porque te quiero, idiota. Porque sin ti, el mundo es un desierto». Hablamos entonces, susurros entre visitas de enfermeras, desentrañando el nudo gordiano de nuestros miedos. Él confesó, la presión familiar lo había aplastado, el rechazo de su padre como un yugo medieval, los rumores de Teruel como flechas envenenadas. «Pensé que sin mí, tú serías libre». Le apreté la mano. «¿Libre para qué, Fran?» «Para odiarme a mí mismo». Doña Pilar entró, testigo muda, y por primera vez, no huyó. «Hijo, perdóname. He sido ciega. El amor no es pecado, el odio sí». El Alta fue un limbo. Francisco se mudó temporalmente a mi piso en Zaragoza, un exilio forzado mientras su padre rumiaba en la finca. Los días fueron de curación lenta, como vino reposando en bodega. Cocíamos paella en la cocina minúscula, veíamos películas de Almodóvar, todo sobre mi madre, con sus lágrimas y redenciones, y hacíamos el amor con ternura, explorando cuerpos como mapas olvidados. Pero el conflicto latía bajo la superficie, su padre no cedía, cartas furiosas llegaban como excomuniones. «Vuelve o te repudio». Francisco temblaba leyéndolas, y yo lo consolaba: «Elegiste la vida, amor. Eso basta». Un malentendido profundo nos azotó entonces, como un vendaval del levante. Miguel, el traidor, reapareció con una revelación: había mentido sobre las fotos, pero ahora juraba lealtad, ofreciendo mediar con la familia. «Dejadme ayudar».
Por los viejos tiempos. Desesperados, accedimos. Él organizó una cena en Teruel, en una taberna discreta de la judería, bajo la excusa del paz familiar. Llegamos nerviosos, Francisco con la mano en mi bolsillo, yo con el estómago revuelto. El padre de Fran estaba allí, ceñudo como un toro bravo, doña Pilar a su lado como mediadora. La cena empezó civilizada, jamón de Teruel cortado en lonchas translúcidas, vino de la tierra que aflojaba lenguas. Pero Miguel, el Judas, soltó la bomba. Señor, su hijo no es el problema. David lo es. Lo sedujo, lo pervirtió. Mentira pura, tejida de envidia y homofobia. El padre se levantó, la silla cayendo con estrépito. Maldito sodomita. Has destruido a mi sangre. Francisco gritó, basta, padre. Yo lo elegí. El caos estalló, platos rotos, gritos que atrajeron miradas de los parroquianos, doña Pilar llorando por Dios, parad. Huimos en la noche teruelense, el coche rugiendo hacia Zaragoza, Francisco al volante con lágrimas cegándole. Es el fin, sollozó. Yo, furioso, llamé a Miguel desde el arcén, eres un monstruo. Esto no acaba aquí. Pero el daño era irreparable, el padre desheredó a Francisco formalmente. Un papel notarial que llegó como sentencia de muerte. El pueblo entero susurraba, Teruel convertida en escenario de nuestra tragedia shakespeariana. Decidimos entonces lo impensable, mudarnos a Madrid, empezar de cero, lejos de las sierras que nos habían visto nacer y casi morir. La preparación fue un torbellino de emociones, vendí libros, él dejó la finca con una mochila y un adiós a su madre, que nos bendijo en secreto con una medalla de la Virgen. Sed felices, hijos míos. En el tren a Madrid, nos tomamos de la mano, mirando los campos aragoneses desfilar como recuerdos. Pero el caotrao nos esperaba, inesperado como un giro en una novela de Pérez Reverte, una carta de Miguel, no de odio, sino de confesión. ¿Perdón? Yo también soy gay. Mentí por miedo. Usad esto para chantajear a mi orgullo. Adjuntaba pruebas de sus propios secretos, un bálsamo amargo. Llegamos a Madrid exhaustos, el bullicio de la Gran Vía como bálsamo. Alquilamos un piso en Chueca, barrio de colores y aceptación, donde los besos no escandalizan. Francisco encontró trabajo en una librería, rodeado de versos que sanaban, yo, di clases online, libre de miradas juzgadoras. El amor floreció entonces, romántico y humano, paseos por el Retiro, cenas de tapas con vino verdejo, noches donde nos contábamos miedos como cuentos antes de dormir. Pero el pasado acechaba, su padre, arrepentido en silencio, enviaba paquetes de jamón, mudos pedidos de perdón. Madrid nos acogió como una amante generosa, con sus calles empedradas de sol y sombra, sus plazas donde los madrileños fuman en terrazas eternas. El piso en Chueca era un caos acogedor, libros apilados como torres mudéjares, pósters de Federico García Lorca mirándonos con ojos sabios, y una cama donde el amor se tejía lento, sin prisas ni culpas. Francisco, con su acento aragonés que derretía mi voluntad, se transformaba día a día, de granjero perdido a hombre renacido, sus risas llenando el espacio como música de zarzuela. Mira, David, aquí nadie nos juzga, decía él, besándome en la nuca mientras preparábamos tortilla de patatas, el aceite chisporroteando como chispas de pasión. Pero la curación no era lineal, las cicatrices sangraban en momentos inesperados. Una noche, viendo Brokeback Mountain en la tele, esa historia yankee que parecía escrita para nosotros, Francisco se tensó, el control remoto cayendo de su mano. ¿Como nosotros, eh? Montañas en vez de ríos, pero el mismo dolor. Lo abracé, susurrando, pero nosotros vivimos, amor. No pastamos ovejas en silencio. Hablábamos entonces de Teruel como de un examante tóxico, la orilla del Guadalaviar. Escenario de nuestra revelación, ahora un recuerdo agridulce, los amantes del mausoleo. Símbolos de lo que no seríamos muertos por cobardía, sino vivos por coraje. El reencuentro con las familias fue un drama en 3 actos, digno de Calderón de la Barca. Mi madre llegó primero, en un ave cargado de pañuelos y dudas, su rosario tintineando como cadenas. La recibí con café y magdalenas, el piso perfumado de incienso casero. Hijo, he rezado. El cura dice que Dios ama a todos, incluso. ¿Así? Lágrimas, abrazos torpes, y al final, una bendición, si te hace feliz, sea.
Mi padre tardó más, su orgullo como una muralla, pero una llamada de doña Pilar lo ablandó. Cenamos en un restaurante de la Latina, gazpacho frío y cordero asado, y él murmuró: no lo entiendo, David. Pero eres mi sangre. Francisco, a mi lado, apretó mi mano bajo la mesa, un gesto que valía más que 1000 absoluciones. Con la familia de él, el telón fue más denso. Doña Pilar visitó Madrid en secreto, trayendo jamón de Teruel envuelto como un tesoro contrabandeado. Tu padre sufre, Francisco. Pero el amor de madre es más fuerte. Juntos, planeamos la reconciliación, una misa en la Almudena, neutral, donde el incienso borrara pecados. El padre llegó ceñudo, bigote tembloroso, pero al ver a su hijo sano, radiante, se quebró. Hijo, perdóname. Fui un necio, un fariseo. Abrazos en el atrio, sollozos que resonaban como campanas, y una promesa: la finca es tuya, cuando quieras. Miguel, el redimido, se unió después, confesando en una carta pública que compartimos en un grupo de amigos: fui un cobarde. Ahora, orgulloso aliado. Su traición, catalizador del caos, se convirtió en puente de perdón. La vida se asentó en ritmos madrileños, mañanas de mercado en el de San Miguel, comprando aceitunas y queso manchego, tardes de cine en La Princesa, manos entrelazadas en la oscuridad, noches de flamenco en tablaos donde el cante hondo nos recordaba que el dolor es el precio de la pasión. Francisco pintaba ahora, acuarelas de ríos y olivos que vendía en ferias, capturando la esencia de Teruel sin su veneno. Yo escribía, un diario que quizás algún día sería novela, Amor en la orilla, un tributo a lo que fuimos y somos. Pero el cao final, ese giro inesperado que la vida reserva como un as en la manga, llegó en Navidad. Regresamos a Teruel por primera vez, no como fugitivos, sino como vencedores. La plaza del Tórico nevada, luces parpadeando como estrellas caídas, y una cena familiar en la finca, pavó asado, turrones de Gijona, villancicos tocados en guitarra por un Francisco radiante. Su padre, reconciliado, levantó la copa, por el amor, en todas sus formas. Como en nuestra tierra, duro pero eterno. Risas, brindis, y en la medianoche, salimos al Guadalaviar, ahora helado bajo la luna. Allí, en la orilla que nos vio nacer al amor, Francisco se arrodilló, sacando un anillo sencillo de plata, grabado con clamantes de Teruel. David, ¿me das la vida? ¿Serás mi compañero, en las buenas y en las tormentas? El corazón me estalló, lágrimas congelándose en mis mejillas. Sí, Fran. 1000 veces sí. Nos besamos bajo las estrellas, el río testigo mudo, y supe que el destino, caprichoso pero justo, nos había perdonado. Teruel, Zaragoza, Madrid, ciudades tejidas en nuestra historia, como hilos en un tapiz mudéjar. No fue fácil, hubo traiciones que cortaron como navajas, malentendidos que envenenaron como belladona, decisiones que dolieron como partos. Pero emergimos humanizados, románticos en nuestra imperfección, con un amor que no conquista, sino convive. Hoy, años después, paseo con Francisco por el Retiro, su mano en la mía, y pienso, fuimos a pescar, y atrapamos algo eterno. No un pez, sino el alma del otro. Y en esa orilla española, el mundo se sorprendió para siempre.